Puilano hambai chini media friends no. Chwng tini Jirania subdivision TISF ni wngwi nai chwng kaisa press meet khaina thangwi tongo. Tini chini social media o chwng nukha Kokborok Sahitya Parishad hwnwi borokni kaisa memorandum no chwng twinano tini chwng press meet khaina thangwi tongo. Ayang yagra digi tongo chini Khumulwng Degree College ni Vice President VP chini Abel Debbarma, yango tongo yagra digi chini Aileen Debbarma, TISF College in charge. Tei bo uklogo chini TISF leaders rok tongo. Chwng tini belai khe je bongni memorandum CM no rwmani, aboni twi belai chwng kha khamlaijak. Tamoni hinba chwng TISF tei onanno organization, student organization aswk dini choba khai tongmani je Kokborokno chwng Roman script bai swinani bagwi nai. O san tini kwbangma borok dukhu mankha, kwbangma borok case rok manjak. Aboni yagulo bo chwng tak phano chwng chini o chobano chwng success khai maya kho. Tamo hinba chwng nukjakha tini chini mokol baithangno tangwi chwng omo maya wngkha phano chwng romwi mankha. Tamoni hinmale chwngno kebengnai kebo ya. Chwng puila uansuk tongmani sudu Atul Debbarma song. Abo hai rokni uansuk tongmani tini chwng nukha haino hai chini Kokborok Sahitya Parishad hinwi nai. Belai khe kha khamo. Tamoni hinmale aswk irresponsible, borok sak sakno intellectual hinwi uansugo. Kebengnani simi. Samung kaisa bui thansano kebengnani simi naio. Chwng bororok jotono thansa wngwi nai kaisa demand o chwng phailai wngkha khe tini borokno nukjaokha pherlainai je Kokborokno Bangla bai tai Devanagari bai ma swi rinai, abo hai rok hinwi borok memorandum rwma nugo. Ang borokno tini o press meet ni madhyame ang sana muchungo chini TISF ni wngwi nai. Norok chobao nokhor maya khe eba dophani samungo bachai maya khe ta kebeng di hinwi sana muchungo. Aguli o tongtwtwi, achuktwtwi, chini borokni dukho kosto bujiya tang di hinwi ang borokno sana muchungo. Chini student rokni dukho kosto rokno bujiya tang di hinwi ang borokno sana muchungo. Tamoni hinba aswk dini borok khe mokol nukya da? Tini biyangni pepla wi nai borok sichawi nai omo hai khe borok memorandum rok rwna nangkha. Borok koijona borok ang saimano muchungo. Sara Tripura gwnangwi sara Tiprasa Kokborok sanai, sudu Kokborok sanai simi ya, Kokborok saya rok bo Roman script no favor khai nai, tini borok sawi tongo, choba khailai tonglaio. Borok khe boroni sudu kebengnani himi da boni samung. Aboni bagwi nai chwng tini o press meet ni madhyame chini Jirania subdivision TISF especially chwng sana muchungo je omo hai khe borok ta kebeng thung, hwnkhe TISF chwng achugwi tongla, chwng abo hai dophani kebengnai rokno bo chwng kaham khe chwng chini buntwi khe chwng answer rwnai chwng sio. Ang borokno request se khaio, borok omo hai khe ta kebeng thung, borok bwskango je thansani lamao je chini student rokni muchungmani no eba student rokni je favor no eba student rok je nai tongmani no borok ta kebeng thung, haya khe chwng bo haino achugwi tongla. Borok amo buji thung, chini dukho kosto no buji thung. Borok chwng aswk dini chwng TISF rok chwng yang yang chwng survey bo khai naijak. Joto student rokno borok tam favor khai Roman script. 98% borokno Roman script favor khaio. Hingke borok le tangwi kebengna nangba? Aboni bagwi ang haino hai borokno request khainai, borok bongni a je borokni a memorandum no borok rok saina hatung, abo hai khe dophao ulumulu eba ta kebeng thung. Aswk sawi no ani kokno pairwkha.